Ya, A mana? Oh, B mana? C mana? D mana? D mana tadi? D. Ayo, D tadi mana? D. Coba ulangi. A mana? B mana? C mana? D mana? E mana? Oke, ulangi lagi ya. A mana? Iya, A-nya mana? Tunjuk. A. Iya, B mana? B. C mana? D mana? D mana D? Tunjuk ulang. D. D. Berarti ini apa? Huruf apa? D. D. Ini huruf apa? E. E. Berarti huruf apa ini? E. E. Coba ulangi. A mana? B mana? C mana? D mana? E mana? Berarti ini huruf apa? E. Ini huruf apa? D. Ini huruf apa? D. Ini huruf apa? E. Ini huruf apa? Liatin dong. Ini huruf apa? D. Ini huruf apa? Apa? E. Ini huruf apa? C. Ini huruf apa? Apa? Ini huruf apa? Ini huruf apa? Ini apa? Ini apa? C. Ini huruf apa? Ini huruf apa? B. A mana? Tunjuk. Ini B. Mana B? Ini C. Ini C. Ini D. Ini D. Ini berarti apa? D. D. Ini E. Ini E yang mana? Berarti ini huruf E. Oke, cukup teman-teman. Si Dianya sudah belajar. Besok belajar lagi ya. Ingat, iya, dimasukin, dirapiin. Kalau belajar nggak boleh nangis ya, Dek. Karena nama belajar itu pasti ada kesalahan. Terus harus ingat-ingat lagi. Oke, Dian? Dian, oke? Oke katanya. Ini apa? Gambar dinosaurus. Ini apa, Isan? Oke,